avangoa makangofie ia ua kuunga mai le e foi ku o le ainga ia mai le ngu whapiripere o lauri. E le kala e whapea e au saungi a sulfau o malonga uso kala wenga. Ang whapea ku lea o kala wenga ilang babaenga kengi o singa sau inga ngofo leil ka inga. Mai e mai kau aku ngalu o sami. A e vai aku i ngalu ua whaki singa o nga iloa lea o leo ke ola. A e vai aku i ngalu ua whaki koko o nga iloa lea ua wuki. O le aso ma le wha moe moe ia e whaakula waku le pa ia mo walunga o le maru ngei. So le songa le pleskenge whapea i le epikopo ia le mamalu o le waloka ngei le maru ngei ia e kai fio e e kupu makamali ia o whailaunga o saoao ma ave ese whaakuloula i le maru ngei. O le so wakako le whailoa i le ngalu whakisinga. A wakako whailoa i le ngalu koko. O le fisiri ai sea le wapole le akua. O wala au le akua i le kinga i a waioma. Ia o le ala le wakako whafsanga iai. O lau ingoa fuamaku ke o filo, vai maunga o loanga fuamaku. O au o kesau mai Australia ia le whaafikai i sio kinga ia peki ma le afingi ma le afionga ia lilo mai ava ia mako ngei mako ke malanga mai Australia le le moko pao silfia o waioma ia o wangika maviva ia makinga marisi au vaenga o vaenga le ka o makama o whangau o longa kua fingi. Ausu whamaku leo o ia ulula au kala wenga i koe whale alidi. Bawa leo kama i koko lua kama koe ai afi ko skakingo ma fingoa. Fingoa ele eiso ngasudi. Se kulau. Fingoa lenga usu iai le koe anga kama le langi. Langa usunga longa lua. Usunga mombua. Le moe langi whalangi langi. Usunga longa lua. Bawa malfau kama langi. O le ainga ngi yonga. Usu ko skakingo ia fo langi la finga sama ngai vai lele. Maua kama ko lua makengi ko lua sala. Sala e fanga o kama le kampese ngo ia Jerome Great. Lua ia kengi ngau le ka lua ele sanga ele fa sang fanga kolu o makangi mayoange. Le usunga bomua makangi. Usu ia mere madu ka wai di Kongo. Whanga o leaka, ia ki ngā leo waioma. Usu lole makangi a kai mangu le fingu ko iloso panga maua ekuale, usu ekuale. Ia Samoa, se ngia le fingu Samoa nguvea, maua kau olo o le mako sokanga nga. Leili mako, o le whiangainga, ia o le ko inga malong kama, nei a waioma. Ia le so, i waswa pengei e iar mon mau pero e fut mon mau sa. Au kau kala au i malo ufa maongi, o fai au basui, whionga ia Samoa i, kan mau besa moa ma le mako ainga fa pea fo i le, ki ngai a peki ma, whionga ia lilo ma mako umangei. Wa lewa le mafukanga le vaenga rea, mon mau inga, ia ka ngu ma iar mako ainga, au whanga ua ko inga. Ia ngabai umaere, ki ngāo, o waioma New Zealand, la ko ngofo, i e leo kau isea, ka kou sa moa pe ka sengi pea e ka uolunga uso. Ia, whai lei. Ia, o kengi ale ngō whalonga e arkalai. Ia, o kengi ale pe makua, ia, o kengi ale waioma, ngā lua whakasi.
Ia o ki ngā wau, ia e kausonga foi ma Waioma. Ia o le ala lea, o Gay Australia, e le umisa ma mawhakanga mar ki ngā ia Waioma, pupu o arkaimi, ia malanga mai loa ia i ngiusira, ia mawala awa i lole kua i longa soifua. Ia o le kalango aku ngā mar whaloalo, ia o le mako kalo, mamoli mai lo whaanga se o kako ainga i Samoa, ia a whapea fo i Australia, ma ainga sa whamoku ngai i usira, ia whabaluru kako ainga lo inga le o i loa mai le siko kere. Ia au whai ia mako se kulo whai masui o kui mawade, o mako wo o mai, ia e mamoli aku o mako loko lo whaanga, i se kako ki ngā ia Waioma, ia o le kalo, ia kako ainga, ia i pere whaamawhawhanga ngā lea kua, ia o kofi ngalo mo mako loko. Kalo fo i lea kua, ia moa se ngofanga mau, ia kafi malalanga whai malanga, ia o sa mo poko poko, whawhikai mo loko, whawangoi mo loko kaimi, ia o loko wawhia mo loko kala au mai, ia e moi mo loko kaimi, ia o loko wawhia mo loko kala au mai, ia e moi mauinga, ia le sau nginga o le kako ki ngā ngei, ia whawhikai sa moa mo loko wawhia mai, ia e kairange, whawhikai aku o te kulou, e mo whai aku, ia leanga mo leo o kukua i lau sunga te kaikai, ma sunga le pikopo, ia uku pupu inga pele loko whapa ia mai lea kua, ia wāra kaikai inga o le lafu mā moe lea kua i ngei kua o le vai, ia o le mako kalungo aku lea, ia manguia kere ngei aso, ba o ngak fofuanga, se fua mai manguia ongo Yesu. Amen.